December 10 ya, bat hpang 3 ya, Karai Kasang a ga hpe matsing da ai lam. Ga Shagawp laika daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 12 du hkra. Ngai sha e, nye tara hpe hkum lap kau et. Na a myit masin gaw ngai htet da ai ga hpe matsing u ga, kaning rai nme law, dai gaw asak galu ai shaning shata hte ngwipyaw ai lam nang hpe shalaw jahtam ya na ra ai. Chyeju myit hte kangka re ai myit hkum kau da et. Dai hpe na a du hta gali nga u, na a kraw lawang lungpa hta tawk ka da u. Shing rai yang, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, nang myi man pa nna, kajai gumhkawng ai hkrum na ndai. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanat nga u. Lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shading na ra ai. Ngai hpaji raw nngai, hkum myit et, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, yubak hpe koi kau u. Shing rai yang, na a hkum hkam kaja nga nna, na a nrut nra ni hta laswi hpring na ra ai. Na a sutgan hte shawng nga ai nsi naisi yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Ngai sha e, Yehowa sharin ai hpe n gawn n sawn hkum rai et, shi nang hpe daru yang kawng hkum run et. Kawa gaw sharawng awng ai kasha hpe sharin ya ai zawn, Yehowa gaw shi tsawra ai wa hpe sharin ga ai. Hpung sara langai rai nga ai Corey Brooks gaw lamu gang hkau online hku nna, shi a sara langai shadum sharin ga ai lam langai hpe garan kachyan ya ai lam galaw ai. Dai gaw, langai, shakut sharang ai lam nga ra ai, lahkawng, sari sadang hte hpring ra ai, masum, masha uhpung uhpawng akyu lu la na lam hta shang lawm ra ai, hte mali, hpaji a ahkyak ai lam ni rai nga ai. Shi gaw dai lam ni hpe galoi mung n malap ai sha, tatut hkan nang hkan sa ai lam mung galaw nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 3 daw kaji 1 hta, mai kaja ai hku nna, tinang hpe lam woi madun sharin ai lam hpe myit masin hta matsing da na matu tsun da ai hpe mu lu ai. Ngai sha e, nye tara hpe hkum lap kau et, na a myit masin gaw ngai htet da ai ga hpe matsing u ga. Ga Shagawp daw kaba 3 daw kaji 1. Dai ni, anhte kamsham ai hpung masha ni mung, Karai Kasang a chyum mungga hta tsun da ai lam ni hpe myit masin bawnu ni hta galoi mung matsing da let, tatut sak hkrung hkawm sa lu hkra shakut shaja ra nga ai. Dai ni anhte myit mang yu ra na lam ni gaw, na a prat hta Karai Kasang a mungga hte maren sak hkrung hkawm sa taw nga ai kun? Karai Kasang a ga hpe galoi mung myit dum matsing da lu na matu, nang gara hku shakut shaja ra nga ai kun? Sumsing lamu na Wa e, na a sharin achyin ai ga hpe galoi mung matsing da lu na atsam jaw ya rit law. Amen.